Fretilin ne'e triste, Fretilin ne'e terus. Fretilin lidera, mobiliza para terus, triste, mate, fakar-raan, ohin ita independénsia. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia de'it esperansa ba kongresu. Nu'udar frentista, maske Fretilin partidu ona, maibé nu'udar frentista, atu Fretilin labele husik timoroan hotu-hotu, labele iha kotuk. Partidu ka manán ka la manán, nia iha partidu laran ka la iha partidu laran. Maibé timoroan hotu-hotu ne'ebé ke Fretilin luta ba ninia liberdade, ba ninia ezisténsia, i ba ninia dignidade. Kongresu ida-ne'e konsolida an, hametin liután, la'ós de'it naran Fretilin, maibé prinsípiu ne'ebé ke nakonu iha Fretilin. Ideia ne'ebé ke nakonu iha Fretilin. Demokrasia, Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'e proklama husi Fretilin. Tanba ne'e, Fretilin labele kole tanba diferensa ideia. Fretilin labele kole tanba ema hotu na'in ba rai ida-ne'e. Fretilin labele kole tanba ema hotu sente ninia ideia, ninia hanoin, nia ezisténsia povu maubere nian, ne'ebé ke fakar-raan hetan 300 mil pessoas para atu dignifika povu maubere. Demokrasia iha elementu hotu-hotu, la'ós demokrasia polítika. Demokrasia iha ekonomia. Demokrasia iha sosiál, kulturál. Demokrasia polítika. Dala ruma ita hanoin de'it demokrasia iha polítika. Ita hili malu, oinsá ita defende ita-nia direitu, oinsá hili tiha, deliver fali moris tiha. La para iha ne'e. Partisipasaun povu másimu, i beibeik, i kontinua, ne'e luta Fretilin. Partidu Demokrátiku, ho família boot Partidu Demokrátiku tomak. Ami bolu dehan, maubere-oan prontu serví. Bainhira atu serví Estadu, konta ho PD katak PD iha ne'ebá hela. Ukun ka la ukun. Ukun ka la ukun, maibé kontribui nafatin ninia ideia, ninia hanoin, ninia hakarak, i saida mak tenke halo ba povu ida-ne'e, PD la kole para atu fó hatene nafatin. Liuliu partidu boot,